«Миян геройяс» уджтас Емваын. Сэтчӧ Стомуловлы петкӧдлісны «Шаг в бессмертие» фильм, мый сиӧма гвардия капитан Владимир Носовлы. Боец чужліс Чилимдін районса Мӧскашор сиктын. Ичӧт дырйи на шуис, лоас военнӧйӧн. Та вӧсна майшасьтӧг муніс Украинаӧ, повтӧма тышкасис, ёна доймаліс да погибнитіс. Повтӧмлун вӧсна салдатлы сетісны Россияса Герой звание. Эти чувства выразить невозможно. Сейчас дух нашей страны — это в первую очередь в детях. В них надо поднимать патриотизм, надо им показывать такие фильмы про наших героев, про наших героев Коми, республики, да, героев России обязательно. И в этом зале, который сегодня вы собрали, я думаю, что очень много в души детям попала эта информация. Фильм видзӧдӧм бӧрын гӧсьтъяс сёрнитісны. Шыасьліс и торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысь Владислав. Сылы 21 арӧс, а эм нин ыджыд боевӧй опыт. Тышӧ зон пырӧдчис медводдза лунъясяньыс. Ёна доймалӧм бӧрын локтас гортас. «Миян геройяс» проект паніс республикаса юралысь Владимир Уйба. Некымын тӧлысь чӧж «Юрган» телеканал петкӧдлас Комиысь боечьяс йылысь фильмъяс. Нӧшта и быд муниципалитетын.